Jotono phung kaham ani khani maritei kising songno tini kang ani room no clean khemini hain toma seler hunai yang to fan rok bo clean khaijak mane suka hapono no room clean khemini tai fan humani rok phunumali asumani rok obo yang khulung payei aro mane sui tani to kata nake yang omorok sene aborok khaijak ei obo fan ok tani ton manita yang ok motor koro bono hun gerajak khulugai ke tabunong direct theba mani phunu bana kaking rok kono rok tabor nugui ma khana ango fan no haino hai aisa theba ni bagai eko screwdriver banta lungmani tabri hamesa borma kha kisa kisi hunani bagai mana juga nai haino haina cuman pore ko mangka tabu huwi jongo humani ya gulo ang kaisa kaisa ko huwi borong ni jaga haino hai theber nan bagai nai jongo hai tam botek thebe kamu tam pok salang ba ok pa semele dini tam jang no meni thebe kamu bo pul pur ba tin khulma hebla yang tin na bla yang ba jang kha ini to goble kapal ini le semele ya oh yang tin jang na ma tongo nanya kata school teacher school oh yang tin te tuh bawa cungangku punya asli bawa kerja mana bisa nih ya omor bawa no kisah misi kon mikon fano tepenan para beza finally noni paskang ko ka clear ng kuna pura keceng khere ka agi pura ikon sitra tongmani agi to phunung mali ya bat tabuni naji kono rok tem tam ka